ดีค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราเก็บของย้ายออกจากห้องเดิมนะคะเราก็ตัดสินใจว่าจะย้ายกลับมาอยู่บ้านพ่อแม่ก่อนระหว่างรอบ้านที่ไปดูสร้างเสร็จนะคะก็ห้องที่จะย้ายกลับมาเนี่ยเขาจะทาโทนสีฟ้าเอาไว้นะคะแล้วก็เป็นห้องสตูดิโอเราก็เลยว่าจะเปลี่ยนโทนสีเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะแต่ว่ารอบแรกเนี่ยที่ให้เขามาทาให้ปรากฏว่าสีหมดก็เลยต้องมาเก็บงานพวกเพดานห้องที่เหลือเองช่วงที่เรากลับมาทำเนี่ยก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีนะคะก็มาแต่งห้องใหม่ไปด้วยกันค่ะ Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. You should go and get out, I'll make you regret it. Someone like you should worry about. Maybe your two's upside down, and I'm not like you, I don't think that you get it. I don't wanna put on a smile, everybody expects me to. So you can keep your suit and your tie, gotta hope that it strangles you. Yeah, I do. You buy shit you don't need to impress the ones you hate. That's so fucked up. Cause everything you own just ends up owning you. So, dear society, you fucking suck. Say no, I'm not like you. I don't think that you get it. You should go and get out. I'll make you regret it. Someone like you should worry about. Maybe it's you. Upside down, and I'm not like you, I don't think that you get it. Ooh. ไงคะพี่บัวนี่หน่อยตอนนี้เรากำลังทำอะไรอิ่มไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอ่ะเรากำลังจะมาปูพื้นกระเบื้องยางนี้ลองวางดูก่อนที่เราจะปูจริงอันนี้ก็จะเป็นกระเบื้องยางนะคะที่เราซื้อมานะคะเขาก็จะมีกาวในตัวแล้วก็เป็นสีไม้สีกลางๆซึ่งสีเนี้ยจริงๆเป็นสีไม้ขายดีของเขาเลยนะคะมันจะออกเป็นไม้ที่มีความหม่นไม่ได้ติดส้มมากเกินไปBut I never learned your name. Then it wasn't long I fell in love and hoped you'd feel the same. ตอนนี้เกือบจะครึ่งห้องแล้วนะคะ So you told me come on over.And we'll sing a sweet refrain. And the world was turning slower. I can't explain. ตอนนี้เราปูมาครึ่งห้องแล้วนะคะคือมันจะช้าตรงที่เป็นช่วงแรกๆแต่พอมันเริ่มชำนาญแล้วมันก็จะเริ่มไวขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นของยี่ห้อนี้นะคะที่เราใช้ทาราให้ดูพื้นที่เป็นพื้นกระเบื้องชื่อฝั่งนี้กับพื้นไม้พอเป็นพื้นไม้แล้วมันก็ทำให้ห้องดูใหม่ขึ้นมากๆเลยมุมนี้สว่างขึ้นดูใหม่ขึ้นตอนนี้คือเหลือแถวสุดท้ายของห้องแล้วนะคะแต่ว่าเป็นวันที่1 มกราคมพอดีก็เลยต้องมาแฮปปี้นิวเยียร์ก่อนแฮปปี้นิวเยียร์ค่ะ In and out of love, never get enough. We never seem to get older. When things are going right, you seem to have the
time, but when it's hard, you just grow cold up. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires around ourselves. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires around ourselves. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. Been here 1,000 times. Set up a stage of lies. Say we're done, say it's over. Shouldn't be coming back, but somehow we connect. Acting drunk even though we're sober. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires around ourselves. We should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. We should be good, but we keep lighting fires, fires around ourselves. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. It's deja vu. Memories come back when I'm with you. Should be good, but we keep lighting fires. The words repeat, cause we're scared of the silence. Should be good, but we keep lighting fires.